Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saabay kulu margantey, da sifa jeerey da jaryaŋ, a tabbat Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, a na gandey taka. Koyo kaŋ na adamayze taka, a n'a bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te, mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante, kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbat diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu, diyawo kaŋ Irkoy na samba suuji takaaray kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbat a windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda boryandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta, taarifey wane dunka, sijira 122nta, Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a kissa gorey 24nta. Mate kaŋ iri di Uhud wongo, hakiika wongo sintin, sohõ kay alsilaamey da cafarey na care kubay. Annabi na nga sahaabey sokon, Abu Sufyan mo na nga wangaarey sokon. Kunda hinka hanjal i go ga care guna. Hakiika, Kuraysancey, i na ba wayborey daŋ ngey bande, wayborey ga furo maana alborey safey ra. I ga ngey wangaarey zamu, wa kazalika i ga dooniyaŋ te, wa kazalika dooney din ra mo i ga soobay g'i zuga. Ya wo no wayborey na ngey sokoney wane te, hakiika go wayborey kunda wo jine, Hindu ibn Utba, bintu Utba. Hindu bintu Utba, hakiika nga ti maana wayborey jine funa diraw wane ra. A ga to mo wayboro beeri yaŋ kaŋ go i banda, hala wayboro 15 kaŋ go i banda diraw wane ra. Insha Allahu, iri ga di wongo mate kaŋ wongo sintin nd'a, iri diraw suubananta wo ra, kaŋ ga ti maana Uhud wongo, a wane wongo, mate kaŋ wongo kaŋ ga te nd'a. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray. Boro kulu kaŋ na ay ga sijira soolayaŋ nda sayyaŋ ra, Irkoy ma iri margu gomno ra, Irkoy ma iri margu jannatul firdawsi. Kunda hinka neeya i go ga care guna. Hakiika, alsilaamey go ngey safey ra. Yaadin mo no ya haray cafarey mo go ngey safey ra. Kala iri ga bay hala wongu ga sintin wo kaŋ se iri ga ne maana gando nda gandu. Kaŋ ga ti alboro hinkay ma fatta, alboro wangaari kaŋ ga ba nga boŋ ma a ma fatta. A ma nga boŋ zamu, a ma nga boŋ sifa, a ma nga boŋ cirili. A ma ci hari kaŋ a ga waani, da hari kaŋ a ga te wangey ra. Da a si hin ka salaŋ, boro ga hin ga fatta bande, kaŋ ga te a se maabay, kaŋ ga a sifa, kaŋ ga a zamu. A ma ne, hakiika boro filaana wo, wangaari filaana no kaŋ araŋ ga ma a ma. Hakiika a ga waani wangu, borey ra boro kulu si hin ka gaara a se, ya no a ga te, ya no a ga te. A ga di ka zamu, kala waati kaŋ wangaaro din bine tun a ma nga takuba foobu, i ma ne, to, alboro kaŋ to alboro ma fatta a se. Ya wo no wangey baayaŋ kulu i g'i sintin nd'a, wo kaŋ laarabey ga ne a se maana almubaaraza. Wo-din se, hakiika, Kuraysancey do haray kaŋ mo i du boro fo kaŋ fatta kaŋ se i ga ne Talhatu ibn Aba Talha al-Abdari. Banu Abduddaarey, borey kaŋ yaŋ kambe ra lilwalo go, hakiika, i wane jine funa no fatta. Boro no kaŋ boro kulu ga humbura, wongu ra boro kulu si ba nga ma gaara a se. Wa kazalika, boro no kaŋ ba alsilaamey ga humbura, hala i ga a maayo ce, bi maana, ya haray kunda, i ga ne, bi maana, nga no ti maana feeji gaaro. Hala i ga ne a se bi maana feeji gaaru. Laarab da a ne boro se feeji gaaru, hakiika, a na ni laasaabu boro no kaŋ ga ti maana wangaari. Lokaco kaŋ a fatta nga yuwa boŋ, yuwa boŋ no a fatta ga ka kay. A wane kwaray go a ga, wa kazalika takuba go a ga. Yaadin mo no hay kulu kaŋ ga ti wangu jinay kulu go a se. A coggalo kulu go a bande. A fatta ka kaati, a ne may no ga fatta nga se alborey ra, ka tun bi maana alsilaamey do haray kambo. A soobay ga dooni ga nga boŋ zamu, a go ga soobay ga nga boŋ sifa. Kala sahaabey ra, hakiika, Az-Zubayr ibn al-Awwam no fatta a se. Lokaco kaŋ Zubayr fatta, Zubayr go ce ga, hakiika, Zubayr na kubay. Nga nda Zubayru, i sintin ka care kubay, hala fanfanay ga to care ga, saadin da Zubayru sar ka kaaru bi maana aywa din boŋ. Lokaco kaŋ Zubayru kaaru aywa boŋ, hay kulu no i mana di kala Zubayru nda albora din, i kulu koy ga gusam ganda. Zubayru na albora zumandi nga yuwa boŋ, hala a ga gay. Zubayru na albora sandu, albora koy ga taku, sohõ kay Zubayru guma boŋ, Zubayru jinde ka day mate kaŋ i ga feeji wi nd'a, yaadin no Zubayru na wi feeji-feeji. Alsilaamey, i go ga guna, hakiika cafarey go ga guna, i wane wangaari beero kaŋ beeri nda i kulu, wiyaŋo kaŋ dumi Zubayru te a se. Kaŋ Annabi di Irkoy ibaro kaŋyaŋo, sohõ kay Annabi kabbar. Kaŋ Annabi kabbar, hakiika sahaabey kulu marganta saba ga kabbar care bande. Wiiza kabbaryaŋo din, a te hari kaŋ ye ka cafarey humburandi hala hala manti moso. Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a ne hakiika araŋ ma bay kaŋ annabiyaŋ fo kulu gonda bi maana yillako, a gonda bi maana hawwaari. Ay wane al'umma, ay wane hawwaariya, bi maana ay yillako, ay baako beero, nga ti maana Az-Zubayr ibn al-Awwam. Mate kaŋ Annabi Isa gonda hawaariyanceyaŋ, yaadin no ay mo, ay al'umma ra, ay hawaariyanca, nga ti maana Zubayr ibn al-Awwam. Sohõ kay, Lokaco kaŋ i na wo-ne te, hakiika wongo sonkey a ɲaami, i te wo kaŋ se i ga ne maana sata ma ɲaami. Wongo furo care ra, borey wo i kaati ngey wangaarey ga, borey mo i kaati ngey wangaarey ga. Sonkey, hakiika Kuraysancey do haray kambo, Banu Abduddaarey kaŋ kambe ra bi maana alliwalo go, kaŋ i di ngey jine funa fun ka kaŋ, kaŋ ga ti bi maana Talhatu bin Aba Talha, a ɲaaka fo sina kaŋ nga nda kulu fu fo, nga nda kulu baaba fo, nga nda kulu fu fo, kaŋ ga ti maana Shayba, kaŋ se i ga ne Usman ibn Aba Talha. I kulu baaba fo, wa kazalika kayna nda beeri yaŋ no, nga mo na alliwalo sambu. Lokaco kaŋ a na alliwalo sambu, a kuuwa ga kaati nga borey ga, a ne i ma ka. Hakiika, alliwalo ya ne nga kambe ra. Lokaco kaŋ a na alliwalo sambu, Hamzatu bin Abdul Muttalib, a na albora din kubay, nga mo kazalika Hamza na kubay. Hamza na kar da takuba, Hamza na bora din zeeri, nga mo a fun koy kaŋ. Lokaco kaŋ a kaŋ, bi maana hala alliwalo to ganda, cafarey do alliwalo, hala a koy kaŋ ganda, sa'a din da Sa'ad ibn Aba Talha. Sa'ad ibn Aba Talha, nga mo ye ka alliwalo sambu koyne. Kayna nda beeri yaŋ zumbu care ga koonu. Nga mo ye ka alliwalo sambu Kuraysancey do haray kambo. Lokaco kaŋ a alliwalo sambu, Sa'ad ibn Abi Waqqas, kaŋ go alsilaamey do haray kambo, a na nga hangaw sambu, a na bora din, a na hay d'a. Wala bine alfaga fo ne a na zafa no, bi maana a na wi no da nga takuba. Lokaco kaŋ Sa'ad ibn Aba Talha fun kaŋ sonkey, a wane ɲaaka fo sin fo koyne, kaŋ se i ga ne Abu Talha. Nga mo, a na alliwalo sambu. Lokaco kaŋ a na alliwalo sambu, a zuru ka ne nga ga furo borey jine. Nga mo, Ali ibn Abi Talib, a na bora din kubay. Ali na bora din, a na wi, Ali na bora din kar da takuba. Sa'a din da bora din mo, nga mo fun ka bu. Lokaco kaŋ a kaŋ, sonkey i ra afo mo ye ka alliwalo sambu koyne. Hakiika Kuraysancey i go day ga boro wi i se, hala ka sohõ i mana to boro fo kaŋ i wi alsilaamey ra. Hay kulu boro no i si ga i wi mo kala i wane alliwalo do haray kambo. Sa'a din da afo mo na alliwalo sambu kaŋ se i ga ne Masafi'u ibn Aba Talha, Masafi'u ibn Talhata bin Aba Talha, wangaari beero kaŋ i jin ka wi za sintina ga. A wane ize aru fo no na sambu sonkey. Lokaco kaŋ a na sambu, sa'a din da Asim ibn Thabit ibn Aba al-Aflahi a na hay da hangaw, a na bora din wi. A ɲaaka fo sin fo mo ye ka alliwalo sambu kaŋ se i ga ne Kilab ibn Talhata ibn Aba Talha. Wangaari beero ize aru fo koyne, a ye ka maana alliwalo din sambu. Lokaco kaŋ a na alliwalo sambu, sa'a din da Zubayr ibn al-Awwam, nga mo a koy gum bora din boŋ, a na bora din wi. Wo-din banda koyne, a ɲaaka fo sin fo kaŋ se i ga ne Jalas ibn Talhata bin Aba Talha. Kayna nda beeri yaŋ koyne, ya haray din, kayna nda beeri yaŋ no na care wi, i soobay k'i wi alliwalo boŋ, kala i hino a ka ga to i wane ize arey ga, boro follonka ize arey. Ngey mo, i go ga wi, i go ga i maana tanji care ga day mate kaŋ day i ka d'a. Yaadin no i go g'i wi ka zeeri, hakiika alliwalo fonda ra. Sonkey, lokaco kaŋ Jalas ibn Talhat bin Aba Talha a na alliwalo sambu, sa'a din da i mana di kala Talhatu ibn Ubaydillah. Sahaaba wo kaŋ se i ga ne Talhat bin Ubaydillah, nga mo a na yaaji sambu, a na hay d'a ganda ra, sa'a din da i koy di maana albora din, nga mo a koy taku. Naam, boro fooyaŋ ne Asim bin Thabit no na albora din hay da hangaw, a koy kaŋ. I du boro iddu kaŋ bu bi maana alliwalo ciine ra. Za wongo ɲakkanta, i wane darappa ciine ra, i du boro iddu kaŋ fun ga kaŋ gaba day. Boro iddu wo manda me gaba day fu folloŋ ize yaŋ no. I kulu marganta manti kala bi maana Aba Talhata Abdullahi ibn Uthman ibn Abduddar. A wane fuwo borey koonu no, a ize arey da a haamey koonu no i wi gaba day alliwalo ciine ra. Borey wo kulu marganta shirkance yaŋ no, i kulu bu mo bi maana cafartaray ra. Wo-din banda, sa'a din da Bani Abduddar, hakiika, i na alliwalo sambu, i du boro fo kaŋ ye ka alliwalo sambu i ra kaŋ se i ga ne Arta'ata ibn Shurahbil. Lokaco kaŋ a na alliwalo sambu, Ali ibn Abi Talib, a gum boro wo-din mo a na wi. Boro fooyaŋ ne Hamzat ibn Abdul Muttalib no na wi. Wo-din banda, i ye ka bu boro fo koyne i ra kaŋ na alliwalo sambu, kaŋ se i ga ne Shurayh ibn Kariz. Lokaco kaŋ a na alliwalo sambu, sa'a din da sahaabey ra boro fo kaŋ se i ga ne Kazman, nga mo, a na bora din wi. Naam. Borey wo kulu marganta, hakiika, i n'i kulu wi alliwalo follonka bande. A to boro 10 gaba day kaŋ i n'i kulu marganta wi. Boro 10 kaŋ i n'i kulu wi, kaŋ borey wo, hakiika alliwalo fonda ra, nga no i na borey wo kulu wi. I kulu mo Bani Abduddaarey ra no i go. Sohõ kay alliwalo go furo ganda, boro kulu no manji ka ma alliwalo. Wongo mo kulu bare ga ka alliwalo bande. Bi maana wongo kunda kulu sata kulu gaba day, i kulu tuulam ga ka bi maana alliwalo ganda ra. Afo kulu ga ba ngey ma ka alliwalo do haray. Zama alliwalo no a go furu, I mana du boro kaŋ lilwalo sambu cafarey lilwalo. Cafartaray lilwalo fun ga kaŋ ganda. I mana du i ra boro kulu kaŋ ga yaaru ka tun maana lilwalo din do. Kala i gonda ngey zanka fo, danga i wane bannya ize fo kaŋ ga i bande. Kaŋ a manti kala maana Habasha bannya no, hakiika zanka kayna fo no kaŋ se i ne Sawaab. Kocciya din no na lilwalo sambu, lokaco kaŋ a na lilwalo sambu cafarey do haray kambo, boro no kaŋ a gonda zankataray gumo. Lokaco kaŋ a na lilwalo sambu, sohõ kay alsilaamey na kubay, i na kocciya kambe hinka kulu pati, gaba day lilwalo fun kaŋ. Lokaco kaŋ lilwalo fun kaŋ, a lilwalo din bundo di nga meyo. A gum lilwalo din boŋ, a na nga ganda din daŋ ga lilwalo gaayi, a go ga noor maana lilwalo din ga, lilwalo ma si kaŋ. A go sanno din ga ga ne, hakiika Irkoy, ay na saaru karay sambu ay al'umma se. Hakiika ay na saaru karay sambu. A go sanno ga, kala i du sahaabey ra boro fo kaŋ gum kocciya boŋ, a na kocciya hay ganda ra, nga wo fun kaŋ a bu, sohõ kay lilwalo fun kaŋ. Cafarey lilwalo no a go ga furu, sohõ kay cafartaray lilwalo go ga furu, hakiika i mana du boro kulu kaŋ ga hin ka maanu lilwalo. Lilwalo go ga furu, alsilaamey safey ga ngey boŋ ga, wa kazaalika alsilaamey hakiika boro kulu mo i mana du kaŋ ɲooti nga nango ra, sanku bumbo i ma du boro fo k'i wi, hari kaŋ ga de jinda lilwalo fonda ra. Sohõ kay cafarey, hakiika i tuulam, hakiika haya kulu furo i se care ra gaba day. Lilwalo go furu, i mana du mo boro kulu kaŋ ga hin ka lilwalo sambu. Boro kulu kaŋ lamba lilwalo ga, alsilaamey banda bora. Boro kulu si no kaŋ hino koy lilwalo ciine ra. Lilwalo go furu, hari kaŋ ga to hala boro 11, kaŋ afo kulu himma nga ma lilwalo ka laabo ga, ba afo no mana hin ka lilwalo ka laabo ga. Sohõ kay cafarey, i ye ka ye banda, i na ngey kunda kulu candi ka yeti banda gaba day. I na ngey kalima fo ka taray, kaŋ kalima din se no i ne umma, umma. Danga kalima no kaŋ ngey ga ngey al'umma margu nda kaŋ ga te i se maana ceeyaŋ hari kaŋ i ga care ce nd'a. Kaŋ i na sanno ne te, hakiika, i kulu bay hari kaŋ i ga boonu, i kulu na care margu gaba day i te doonu boŋ folloŋ. Lilwalo no a go furu, boro kulu si ta ka maan lilwalo. Saaya din da sahaabey ra, bora kaŋ na Annabi takuba ta din, kaŋ se i ga ne Abu Dajana. Hakiika, a na nga zucira din ka, Annabi na zucira din bumbo di da nga kambe, Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a na haw sahaaba din se boŋo ra. Lokaco kaŋ a na haw boŋo ra, hakiika Zubayr bin al-Awwam, a ne hana kaŋ hane lokaco kaŋ Annabi ne, may no ga takuba wo ta ay ga, da nga alhakko. A ne nga himma nga ma ta, nga di Annabi na to bi maana, Annabi ye ka salle bi maana Abu Dajana se. Nga ne hamma gar zama se nga wo Farisance no, a se no i na nga ba nd'a. Nga ma hay fo nga fundo ra. Nga ne, to, sohõ kay Abu Dajana kaŋ se i na to, i na no, hakiika nga ga di ifo se no Annabi na suuban ngey ra, kaŋ Annabi mana takuba no nga se kala day bora din se. A ne nga ka furo maana Abu Dajana ganayaŋ. Zucira din kaŋ go boŋo ra, nga te alaama kaŋ ga bay nd'a wangaarey game ra. A ne, lokaco kaŋ nga na Abu Dajana gana, nga di kaŋ boro no kaŋ, wallahi, da a furo sata ra, kunda ra, a g'i barsi day no mate kaŋ maana haw gaabo, a ga maana, a ga fondo barsi nd'a. A ne, yaadin no Abu Dajana ga furo borey ra, da a furo a ga borey tooru day no gaba day, a ga Kurayshancey zeeri no gaba day. Kala nga di kaŋ Abu Dajana, hakiika, boro kulu si no kaŋ ga hin ka kosaray. A di ka cafarey wo safey kottu, a di g'i tooru, a di g'i dumbu, a ga beeri, a ga zafa, a ga pati ga zeeri boro kulu kaŋ gaara se, boro kulu si no kaŋ gaara se kala Abu Dajana, a ma bora zeeri. Abu Dajana go borey zeeriyaŋo din ra, a ne kala nga go Abu Dajana banda, nangu kulu kaŋ a furo nga furo, nangu kulu kaŋ a furo nga furo. Nga di shirkancey wo a g'i beeri day ga zeeri no. Kala nangu kaŋ nga na Abu Dajana fonnay, hakiika, a na cafarey wi day kala day a koy to maana i wane safu bananta kaŋ go ga haggoy da wayborey. A ne nga go ga Abu Dajana guna, kala nga di a na cafarey wi kala day, kala day, kala day hino. I go ga tuulam, za i di a go ga ka ngey ga, hakiika wangaari kulu ga zuru ga gana a se fonda ra. Kala a to safo kaŋ go wayborey jine. Wangaari beero kaŋ go wayborey jine, kaŋ ga haggoy da maana wayborey, kaŋ a na Abu Dajana fonnay kulu a zuru ga ye wayborey banda. A zuru ka ye wayborey banda, kala a ka saba nda bi maana Abu Dajana ka saba nda Hindu, a go ga kay bi maana nga jine. Albora kaŋ go g'i batu, a zuru ka gana a se. Sohõ kay Abu Dajana, a na nga takuba sambu. A ne kaŋ nga na takuba din sambu, kala nga na sinji bi maana Hindu boŋ bindo boŋ tak. Nga himma nga ma beeri nd'a, kala nga di kaŋ wiiza wayboro no. A ne nga mo, nga na Annabi takuba beerandi, i ma ne nga na Annabi takuba daŋ ga wayboro wi nd'a. Wo-din se nga na Annabi takuba beerandi, takuba beerandi no kaŋ i ga dake maana wayboro boŋ. A ne, wo-din ti sababu kaŋ naŋ nga na takuba din gaayi, nga mana waybora din wi. Abu Dajana lokaco kaŋ a di kaŋ hakiika hino wo bora kulu go ga zuru nga se, sohõ kay Abu Dajana a ka ka furo bi maana alborey safo ra. Hakiika, han din hane Abu Dajana, a na wangaaritaray cabe kaŋ boro kulu no mana cabe maana wango din ra. A ne Abu Dajana, hakiika, nga si fay nga gana, nga si fay nga gana. Kala nga di cafarey do haray kambo boro fo go no kaŋ cafarey ra, bora din mo ga hin boro wiyaŋ. Boro kulu kaŋ gaara a se alsilaamey do haray kambo, a ga bora zeeri. A ne nga go ga ŋwaaray Irkoy ma naŋ bora din ma kubanda Abu Dajana, zama da a kubanda, hakiika Abu Dajana ga a zumandi. Yaadin mo no te. Kala nga di alboro hinka din i fanfanay ka kubanda care. Abu Dajana, lokaco kaŋ a kubanda albora din, hala takubey care kubayyaŋ fo ga koy ihinkanta, hakiika Abu Dajana na albora din zeeri. Albora din fun kaŋ Abu Dajana n'a wi. Hamzatu ibn Abdul Muttalib handa hane nga mo go wangaari beerey ra kaŋ, hakiika nga wo, bi maana wangu wo-din ra no i n'a wi, amma hala i ga a wi, nga mo na goy te kaŋ haya ga kayfandi, kala haya ga hima bi maana hari kaŋ ga al'aada kottu. Bal Hamzatu ibn Abdul Muttalib, a to nangu kaŋ alborey ga margu a boŋ no, wangaarey kaŋ ga ma ngey boŋ ma, i ga margu a boŋ no, i ma gum a boŋ, i ma a daabu hala nangu kaŋ boro si di a. A ne, to, da day a na borey faara ga ka nga boŋ, ni ga di borey i ga fifir ga fatta ga no, danga day, bi maana haw kaŋ du, bi maana tir koptey mate kaŋ a g'i say nd'a. Yaadin no Hamza ga alborey say. Hakiika, Hamza di ga alboro zumandi. A di kaŋ alborey zumandi, kala a to nangu kaŋ hino borey go ga zuru Hamza se. Boro kulu si ba nga ma kubay nda Hamza. Amma kash, wango din ra no i na Hamza wi, wiyaŋ mo kaŋ hakiika wiyaŋo din ga boro bine sara hala manti moso. Hamza wiyaŋo, hakiika, bora kaŋ na wiyaŋo te, nga ti maana Wahshi, a manti kala maana Wahshi bin Harb. Wahshi bin Harb, a manti kala maana bannya no. Bannya no kaŋ ga te maana Jubayr ibn Mut'am se bannya. Hakiika, Wahshi, a manti kala maana Habshance no. Habshi boro no, a go zanka kayna lokaco kaŋ wango din te, Uhud wango din te. Bumbo din nga mo no na Hamza wiyaŋo deede mate kaŋ nga na Hamza wi nd'a, kaŋ hakiika Hamza nga no n'a wi Uhud wango ra. Lalle Hamza i mana wi maana alboro hinka wiyaŋ mate kaŋ alboro hinka ga care wi. Ni ma ka ay ma kar gandu nda gandu kaŋ ni m'ay zeeri wala ay ma ni zeeri. Bal a ne nga mana Hamza wi da yaadin. Nga na Hamza wi no zamba ra. Yaadin mo no Hamza hakiika bora kaŋ na Hamza wi, manti a bangay Hamza ga no gandu nda gandu. Wahshi a zeeney boŋ no a go deeda te taabi fooyaŋ se. Taabi fooyaŋ no go ga hã ka fun maana Wahshi ga, kala i n'i cabe fu fo. I ne i se i ma koy guna fuwo din ra, i ga di baaba zeena fo go ga goro noodin. Da i di baaba zeena din hakiika dana, i ma hã ka fun maana Uhud wango, hari kaŋ te Uhud wango din ra. Bora kaŋ go deeda te a ne kulu ngey ka saba nda Wahshi go goro fuwo din ra, a zeenu, a te maana dottijo zeenu togob-togob. A ne kulu ngey n'a hã hala nin no ga ti maana Wahshi, a ne ngey se nga no ga ti maana Wahshi. Hari kaŋ ti sababo kaŋ naŋ nga fatta borey ra da goray. A ne za hana kaŋ hane nga na Hamza, maana Hamzatu bin Abdul Muttalib wi, kaŋ haya din furo nga gaahamo ra hala manti moso. Bal nga mana goy te nduɲɲa ra kaŋ nga n'a ɲimsi nga daybay ka to maana Hamza wiyaŋo. A ne hayey kaŋ ye ka nga bina sara koyne lokaco kaŋ nga tuubi ga te alsilaama, nga ka Annabi do, sahaabey bande. A ne da Annabi na nga guna kulu a si ma kaani. Kala a to nangu kaŋ Annabi si ba nga gunayaŋ, hala a to nangu kaŋ Annabi ne nga se, da day nga ga hin ka lamba, nga ma lamba, zama hakiika da nga go ga di a, nga ga fongu Hamza ga. Zama wiyaŋo kaŋ a te Hamza se, hakiika wiyaŋo no laala gumo. A ne wo-din ti sababo kaŋ se nga fatta borey ra goray, nga si ga goro borey ra. To, Wahshi, a ne hakiika Badar, bi maana Uhud wango ra, mata kaŋ te, ka ti nga go zanka lokaco din, nga go mo bi maana tam, kaŋ ga tamtaray bi maana Jubayr bin Mut'am se. A ne kulu i go ga filla hari kaŋ te bi maana Badar wango ra, ka tun bi maana diinayzey kaŋ i diinay, wa kazaalika nda borey kaŋ i wi bi maana Badar wango din ra. I soobay ka filla hari boobo yaŋ, a ne kala a to nangu kaŋ i filla bi maana Badar wango din ra, ngey wangaari beerey kaŋ i wi. Hala i kande bi maana ngey wangaarey din ra boro fo, Utba wiyaŋo, mate kaŋ i na Utba wi nd'a, i ne to, hakiika, iri di ni ga waani bi maana yaaji. Da day ni hin ka Hamza wi, kaŋ na Utbata wi, to, iri mo, iri ga ni burcin. Zama hakiika yaajo kaŋ ni ga waani, ni ga hin ka bay mate kaŋ no ni ga Hamza wi nd'a. A ne Hamza wiyaŋo, nga mo kaŋ ga ma i ne i ga nga burcin wo-din se, nga ka furo maana soola ra. A ne waati kulu hala wango din ga to nga koy ga entraînement te. Lambayaŋey, wa kazaalika nda tugu-tuguyaŋey nda gum-gumyaŋey kaŋ nga ga te. A ne hari no kaŋ waati kulu nga ga koy kwaara banda, ka di ka dondon nga ma du ka goni mate kaŋ nga ga te ka Hamza wi. Zama wangaari beeri wane duma wiyaŋ, da day manti maana sijiri beeri no nga te, wa kazaalika nda soolu beeri no nga te, hakiika nga si hin ka Hamza wi. A ne ya wo no nga go kala wango ka ga te. A ne lokaco kaŋ wango te, hakiika nga na Hamza fonnay alborey game ra. A go ga alborey zeeri, alboro kulu kaŋ gaara a se a ga a zeeri. Kala a to nangu kaŋ borey ga di ga lamba Hamza se, boro kulu si ga gaaru Hamza se. Hamza ibn Abdul Muttalib, hakiika a go ga borey wi wiyaŋ laalo, kaŋ kala a to nangu kaŋ wangaarey go ga di ga zuru Hamza se. A ne nga mo, hakiika, lokaco kaŋ nga na nga yaajo dagu, nga go di ga Hamza ceeci kaŋ nga na Hamza fonnay. Sohõ kay nga go ga lamba tuuri yaŋ banda, wala binde tondi yaŋ banda, nangu kulu kaŋ nga di Hamza ga ba ga bangay nga ga, nga ma gum. Nga ma te ya wala hakiika manti Hamza haaraka ra no nga go. A ne nga si boro fo kulu sanni ra, nga mana himma nda boro kulu, yaadin mo no boro fo kulu si nga sanni ra. Yaadin no nga di ga te, yaadin no nga di ga te kala nga maanu Hamza. A ne lokaco kaŋ nga maanu Hamza, kala nga di maana wangaari fo kaŋ tun ngey borey ra boro fo gaaru nga se, nga nda Hamza game ra, kaŋ se i ga ne Saba ibn Abdul Uzza. A ne bora din gaaru Hamza se, hala a ga gay kala nga di Hamza na bora din zeeri. Lokaco kaŋ nga bay kaŋ Hamza na bora din zeeri, nga fatta Hamza se banda haray. Kaŋ nga fatta Hamza banda haray, hakiika nga na Hamza gaayi, kala nga bay kaŋ ne me wo nga si Hamza hatta. Wo-din banda nga tabbatandi kaŋ karyaŋo kaŋ duma nga dondon, nga waani, nga gona a ga, da day nga na Hamza fimbi nda nga hangaw, nga yaajo, hakiika nga si Hamza hatta. A ne lokaco din nga na nga ganda feeri, nga na Hamza fimbi ganda ra da nga yaajo, yaajo mo yaaji beeri no kaŋ ga hanse ga tin hala manti moso. A ne lokaco kaŋ nga na Hamza hay da yaajo, hakiika Hamza tarsasa, a ceeci nga ma yaajo dagu. A ne nga ye ka fatta bi maana Hamza ce hinka game ra, nga zototo kaŋ norkondo ga fatta Hamza ce hinka game ra, nga ye ga yaajo tutay nda gaabi. Kala a to nangu kaŋ yaajo ga koy fatta bi maana banda haray. A ne Hamza bin Abdul Muttalib, mate kaŋ nga te ga zeeri no, nga di ga Hamza naŋ da yaajo, hakiika kala nga di Hamza gurfa, kala Hamza fun kaŋ yaajo go Hamza ra. A ne nga koy nga goray te, nga tabbatandi kaŋ lokaco kaŋ nga sambu, hakiika nga ka saba nda kaŋ fundi si Hamza ra. Kala nga tabbatandi kaŋ Hamza bu, sohõ kay nga ka nga na nga yaajo din di nga na dagu, a ne nga na yaajo dagu, nga di ka dira borey ra, borey go di ga care wi. Nga mana lamba boro fo ga, boro kulu mana lamba nga ga, nga ka ga goro wayborey banda, nangu kaŋ ga tabbatandi kaŋ hino hay kulu no mana cindi kala day alkawlo kaŋ i sambu nga se i ma a toonandi. Alkawlo no kaŋ i sambu nga se, nga mo nga na alkawlo toonandi, a ne kaŋ ngey ka Makka mo i na nga burcin. Mate kaŋ nga te ka Hamza wi no. Hakiika Hamza wiyaŋo, a na sahaabey daŋ futay ra hala manti moso. Sohõ kay sahaabey, hakiika i ne i ma ban Hamza se. Boro kulu ga kaati kala ngey ma ban Hamza se. Hamza se banyaŋo din, hakiika a na cafarey kunda ceeri hino. Cafarey ga furo, i si ga ye nda banda. Maana, alsilaamey ga furo, i si ga ye nda banda. Yaadin mo no cafarey mo ga furo, i si ga ye nda banda. Lokaco kaŋ i tabbatandi kaŋ i na Hamza wi, hakiika alsilaamey futa sanda hala manti moso, sohõ kay borey soobay ga furo, borey soobay ga furo. Borey ga wi day ga zeeri no. Mus'ab bin Umayr, Talhat bin Ubaydillah, wa kazalika Sa'ad bin Mu'az, da Sa'ad bin Ubada, da Sa'ad ibn Rabi', da Anas bin Nadr, hakiika borey wo i koma kaŋ bi maana shirkancey ra i go day ga wi ga zeeri no. I ga wi day ga zeeri no, kala a to nangu kaŋ hino shirkancey, i wane kunda ceeri. Sohõ kay hay kulu no mana cindi kala zuray. Kuraysancey sohõ kay i ga ba ga zuru. Zama i wangaari beerey kulu i n'i zeeri. Wa kazalika hino kaŋ sahaabey futu, Hamza wiyaŋo din a te sabab kaŋ na hino i si ga ma, boro kulu si ga ma hay kulu kala day maana takuba hẽeni, kaŋ go ga hẽ maana alborey bandaarey ra. Sohõ kay cafarey hakiika, za i ga tuulam, za i ga banda-banda, kala sohõ kay hakiika hay kulu no mana cindi kala cafarey ma say. Han din hane i du wangaari fo kaŋ se i ga ne Hanzalat bin Aba Amir, kaŋ se i ga ne Hanzalat al-Ghasil. Hakiika Hanzala, a manti kala bi maana munaafico din, a wane ize aru no. Wo kaŋ lokaco kaŋ wongo ga ba ga sintin, a koy ga ne nga ga alsilaamey ce, zama nga wo bi maana jine funa no, kaŋ Annabi na maayo ce bi maana alfasik. Hakiika wane ize aru no. Hanzala din, a go bi maana sahaabey do haray kambo wangaari beeri. Yaadin mo no hakiika Hanzala a manti kala bi maana arhiiji no. A go nga hiija jirbey ra, kaŋ i fe bi maana da Uhud wongo. Lokaco kaŋ a go nga wayhiijo do, kala a ma bi maana barey yooja borey go ga koy bi maana Uhud wongo do, hakiika Hanzala fatta, a koy bi maana wongo din ra. Lokaco kaŋ Hanzala go fatta, hakiika janaaba bumbo go bi maana Hanzala ga, zama a ziiri ka sinay bi maana da nga iyaalo. Wongo din ra kaŋ i na Hanzala wi, Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a ne hakiika boro wane a manti kala bi maana Hanzala no, a buuka no wane. Araŋ ma si a sambu jina, zama hakiika a fatta nda janaba, lalle malaayikey no ga a ɲumay sonda. Yaadin ga wo si lamba a ga hala malaayikey ma ban a ga. Sahaabey moora kayna fo hala i koy windi ka i kasa banda gaahamo ga te patak. Hakiika Hanzala, malaayikey no n'a ɲumay hala i ga a sambu ka fiji maana Uhud wongo din banda. Hakiika Hanzala nga mo furo wongo din ra. A ga beeri ga beeri, a ga zafa i ga zafa. Kala Hanzala a na Kuraysancey bi maana safo say. Kala a koy ka to bi maana Abu Sufyan ga. Hakiika Abu Sufyan ibn Harb. Lokaco kaŋ a to Abu Sufyan ga, i ne Abu Sufyan, a na Hanzala hay da nga hangaw, wala bi maana yaaji. Abu Sufyan, nga no na Hanzala wi, Hanzala fun kaŋ, saadin da, lalle a kaŋyaŋo banda, Kurayshancey mo moora koyne, i ye ga ka soobay ga zafa, kala a to nangu kaŋ i na Hanzala yeenandi. Hakiika Hanzala go wongaari beerey ra kaŋ handi hane, i na maamaaci beeri te. Sohõ kay Kurayshancey hino, kaŋ i tabbatandi kaŋ wallahi kayyaŋ do kulu si, alsilaamey go day ga furo ga ka, alsilaamey n'i zinjandi kala a to nangu kaŋ Kurayshancey i kulu furo care ra gaba day. Hari kaŋ ga to bi maana wangaari 3000 kaŋ i kande, wangaaru 700 hinne hinne a n'i kulu say gaba day. Kala a to nangu kaŋ hino Kurayshancey, i safey furo care ra, wa kazalika wayborey da alborey furo care ra, haazey furo care ra, hay kulu kaŋ ga ti hari kaŋ i kande, a kulu furo i se care ra. Kala a to nangu kaŋ hino Kurayshancey i na ce taŋ, i go ga koy. Borey di ga zuru, hala a to nangu kaŋ alboro nda wayboro ga ka bisa care ga, wayborey kaŋ yaŋ i ne ngey ma kabay ngey banda kaŋ ba i go ga ngey zamu. Za alborey, za wayborey, i kulu gaba day, i kulu zuru, i kulu na ce taŋ, alborey ga zuru ga bisa wayborey ga, kaŋ ba afo sinda afo muraadu. Kurayshancey i na banda bare i koy, i te daama wo kaŋ i doona. Hakiika, i doona wo-din, wangu ra kozoba kayna, saadin da i ma batama naŋ. Wane ga ti maana Kurayshancey, i wane zura kaŋ i te. To, hakiika iri ga bay kaŋ wango wo, boro fo go no kaŋ go labu ga, kaŋ wanji ga furo wango ra, kaŋ se i ga ne maana Khalid bin Walid. Khalid ibn Walid, hakiika a go shirkancey do haray kambo, a wanji ka lamba, a wanji ka yadda nga borey ma furo wango ra. Hay kulu kaŋ go te nga nda nga borey, i go bi maana wango se, bi maana kambu wo haray. I go ga borey sunsunay hala ga di mate kaŋ borey ga tuulam nd'a, da mate kaŋ sota ga furo care ra nd'a. Hakiika, Khalid, a go ga sunsunay, a go ga batu, waati kaŋ borey furo care ra, nga mo ma furo wango ra. Amma nga wo gonda fondo kaŋ a ga ba nga furoyaŋo te nd'a, kaŋ a ga tabbatandi kaŋ da nga furo wango ra, nga si hatta. Hay kulu kaŋ go te Khalid bin Walid, a go labu ga, wa kazalika, nga mo gonda boro yaŋ kaŋ go ga kula nd'a, kaŋ yaŋ i go ga batu hala manti moso. I na mo daŋ a ga, hakiika i go batu, ngey ma di mate kaŋ a ga fatta nda nga jama, da furoyaŋ kaŋ dumi a ga furo nda nga jama. Khalid bin Walid, hakiika, a mana nga sanni bananta ci, wa kazalika a mana nga goy bananta te, yaadin mo no a mana nga teera ci. Iri ga di a, insha Allahu, goray 25 ra, dabari zaara kaŋ Khalid ga te, wa kazalika nda mate kaŋ wango ga koy banda. Hakiika wangu wane, wangu no kaŋ alsilaamey zaama, wa kazalika cafarey mo du a ra hari kaŋ i du. Lalle iri ga di maamaaci yaŋ kaŋ te wango wo ra, waato kaŋ Khalid furo nda nga jama, da mate kaŋ Khalid te ka furo nd'a. Wa kazalika, da sababo kaŋ na Khalid furo, da mate kaŋ wango koy ka banda. Iri ga di a, insha Allah, iri no gora ra, nangu kaŋ iri du day-day, Irkoy ma daŋ mizana hasanati ra min ikhlas, nangu kaŋ iri hatta Irkoy ma yaafa iri se. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Saabay kulu margantey, da sifa jeerey da jaryaŋ, a tabbata Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Koyo kaŋ na beeney taka, a na gandey taka. Koyo kaŋ na adamayze taka, a na bayrandi hari kaŋ a si bay. Irkoy no ga bay hari kaŋ te ka bisa, da hari kaŋ go ga te, da hari kaŋ mana te, da a te, mate no a ga ciya nd'a. Suuji nda hallasay duumante, kaŋ sinda me, a sinda hirri, a ma tabbata diyawo ga, diyawo kaŋ ba diyawey kulu, diyawo kaŋ Irkoy na samba suuji takaaray kulu marganta se. Suujo da hallasa ma tabbata windo borey ga, da sahaabey ga, da borey kaŋ na sahaabey ce banda gana nda boryandiyaŋ kala kayaŋ do. Iri ka iri sijir suubananta, taarifey wane dunka, sijira 222, Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a kissa goray 24. Mate kaŋ iri di Uhud wongo, hakiika wongo sintin, sohõ kay alsilaamey da cafarey na care kubay. Annabi na nga sahaabey sokon, Abu Sufyan mo na nga wangaarey sokon. Kunda hinka hanjal i go ga care guna. Hakiika, Kurayshancey, i na ba wayborey daŋ ngey bande. Wayborey ga furo maana alborey safey ra. I ga ngey wangaarey zamu, wa kazalika i ga dooniyaŋ te, wa kazalika dooney din ra mo i ga soobay g'i zuga. Ya wo no wayborey na ngey sokonay wane te, hakiika go wayborey kunda wo jine, Hindu ibn Utba, bintu Utba. Hindu bintu Utba, hakiika nga ti maana wayborey jine funa diraw wane ra. A ga to mo wayboro beeri yaŋ kaŋ go i banda, hala wayboro 15 kaŋ go i banda diraw wane ra. Insha Allahu, iri ga di wongo mate kaŋ wongo sintin nd'a, iri diraw suubananta wo ra, kaŋ ga ti maana Uhud wongo, a wane wongo, mate kaŋ wongo kaŋ ga te nd'a. Sijir kaŋ ay ga toonandi, ay Alhasan Abubakar, ay ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray. Boro kulu kaŋ n'ay ga sijira soolayaŋ da sayyaŋ ra, Irkoy ma iri margu gomno ra, Irkoy ma iri margu jannatul firdawsi. Kunda hinka neeya i go ga care guna. Hakiika, alsilaamey go ngey safey ra. Yaadin mo no ya haray cafarey mo ga ngey safey ra. Kala iri ga bay hala wongu ga sintin, wo kaŋ se iri ga ne maana gando nda gandu. Kaŋ ga ti alboro hinkay ma fatta, alboro wangaari kaŋ ga ba nga boŋ ba a ma fatta. A ma nga boŋ zamu, a ma nga boŋ sifa, a ma nga boŋ cilili. A ma ci hari kaŋ a ga waani, da hari kaŋ a ga te wangey ra. Da a si hin ka salaŋ, boro ga hin ka fatta bande, kaŋ ga te a se maabay, kaŋ ga a sifa, kaŋ ga a zamu. A ma ne, hakiika boro filaana wo, wangaari filaana no kaŋ araŋ ga ma a ma. Hakiika a ga waani wangu. Borey ra, boro kulu si hin ka gaara a se, ya no a ga te, ya no a ga te. A ga di ka zamu, kala waati kaŋ wangaaro din bine tun a ma nga takuba foobu. I ma ne, to, alboro kaŋ to alboro ma fatta a se. Ya wo no wangey baayaŋ kulu i ga sintin nd'a, wo kaŋ laarabey ga ne a se maana almubaaraza. Wo-din se, hakiika, Kureyshancey do haray kaŋ mo i du boro fo kaŋ fatta kaŋ se i ga ne Talhatu ibn Aba Talha al-Abdari. Banu Abduddaarey, borey kaŋ yaŋ kambe ra lilwalo go, hakiika, i wane jine funa no fatta. Boro no kaŋ boro kulu ga humbura, wangu ra boro kulu si ba nga ma gaara a se. Wa kazaalika, boro no kaŋ ba alsilaamey ga humbura, hala i ga a maayo ce, bi maana, ya haray kunda, i ga ne bi maana nga no ti maana feeji gaaro. Hala i ga ne a se bi maana feeji gaaru. Laarab da a ne boro se feeji gaaru, hakiika, a na ni laasaabu boro no kaŋ ga ti bi maana wangaari. Lokaco kaŋ a fatta nga yuwa boŋ, yuwa boŋ no a fatta ka kay. A wane kwaray go a ga, wa kazaalika takuba go a ga. Yaadin mo no hay kulu kaŋ ga ti wangu jinay kulu go a se. A coggolo kulu go a bande. A fatta ka kaati, a ne may no ga fatta nga se alborey ra, ka tun bi maana alsilaamey do haray kambo. A soobay ga doonu ka nga boŋ zamu, a go ga soobay ga nga boŋ sifa. Kala sahaabey ra, hakiika, Az-Zubayr ibn al-Awwam no fatta a se. Lokaco kaŋ Zubayr fatta, Zubayr go ce ga, hakiika, Zubayr na kubay. Nga nda Zubayru, i sintin ka care kubay, hala fanfanay ga to care ga, saadin no Zubayru sar ka kaaru bi maana aywa din boŋ. Lokaco kaŋ Zubayru kaaru aywa boŋ, hay kulu no i mana di kala Zubayru nda albora din, i kulu koy ga gusam ganda. Zubayru na albora zumandi nga yuwa boŋ, hala a ga gay. Zubayru na albora sandu, albora koy ga taku, sohõ kay Zubayru guma boŋ, Zubayru na jinde ka day mate kaŋ i ga feeji wi nd'a, yaadin no Zubayru na wi feeji-feeji. Alsilaamey, i go ga guna, hakiika cafarey go ga guna, i wane wangaari beero kaŋ beeri nda i kulu, wiyaŋo kaŋ dumi Zubayru te a se. Kaŋ Annabi di Irkoy ibaro wo kaŋyaŋo, sohõ kay Annabi kabbar. Kaŋ Annabi kabbar, hakiika sahaabey kulu marganta saba ga kabbar care bande. Wiiza kabbaryaŋo din, a te hari kaŋ ye ka cafarey humburandi hala hala manti moso. Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam, a ne hakiika araŋ ma bay kaŋ annabiyaŋ fo kulu gonda bi maana yillako, a gonda bi maana hawwaari. Ay wane al'umma, ay wane hawwaariya, bi maana ay yillako, ay baako beero, nga ti maana Az-Zubayr ibn al-Awwam. Mate kaŋ Annabi Isa gonda hawwaariyanceyaŋ, yaadin no ay mo, ay al'umma ra, ay hawwaariyanca, nga ti maana Zubayr ibn al-Awwam. Sohõ kay, lokaco kaŋ i na wo-ne te, hakiika wongo sohõ kay a ɲaami, i te wo kaŋ se i ga ne maana sota ma ɲaami. Wongo furo care ra, borey wo i kaati ngey wangaarey ga, borey mo i kaati ngey wangaarey ga. Sohõ kay, hakiika Kureyshancey do haray kambo, Banu Abduddaarey kaŋ kambe ra bi maana liwalo go, kaŋ i di ngey jine funa fun ka kaŋ, kaŋ ga ti bi maana Talhatu bin Aba Talha, a ɲaaka fo sina kaŋ nga nda kulu fu fo, nga nda kulu baaba fo, nga nda kulu fu fo, kaŋ ga ti maana Shayba, kaŋ se i ga ne Usman ibn Aba Talha. I kulu baaba fo, wa kazaalika kayna nda beeri yaŋ no, nga mo na liwalo sambu. Lokaco kaŋ a na liwalo sambu, a kuuwa ka kaati nga borey ga, a ne i ma ka. Hakiika, liwalo ya no nga kambe ra. Lokaco kaŋ a na liwalo sambu, Hamzat bin Abdul Muttalib, a na albora din kubay, nga mo kazaalika Hamza na kubay. Hamza na kar da takuba, Hamza na bora din zeeri, nga mo a fun koy kaŋ. Lokaco kaŋ a kaŋ, hala to, bi maana hala liwalo to ganda, cafarey do liwalo, hala a koy kaŋ ganda, saadin da Sa'ad ibn Aba Talha. Sa'ad ibn Aba Talha, nga mo ye ka liwalo sambu koyne. Kayna nda beeri yaŋ zumbu care ga koonu. Nga mo ye ka liwalo sambu Kureyshancey do haray kambo. Lokaco kaŋ a liwalo sambu, Sa'ad ibn Abi Waqqas, kaŋ go alsilaamey do haray kambo, a na nga hangaw sambu, a na bora din, a na hay nd'a. Wala bine alfaga fo ne a na zafa no, bi maana a na wi no da nga takuba. Lokaco kaŋ Sa'ad ibn Aba Talha fun kaŋ, sohõ kay, a wane ɲaaka fo sin fo koyne, kaŋ se i ga ne Abu Talha. Nga mo, a na liwalo sambu. Lokaco kaŋ a na liwalo sambu, a zuru ka ne nga furo borey jine, nga mo Ali ibn Abi Talib, a na bora din kubay, Ali na bora din, a na wi, Ali na bora din kar da takuba, saadin da bora din mo, nga mo fun ka bu. Lokaco kaŋ a kaŋ, sohõ kay i ra afo mo ye ka liwalo sambu koyne. Hakiika Kureyshancey i go day ga boro wi i se, hala ka sohõ i mana to boro fo kaŋ i wi alsilaamey ra. Hay kulu boŋ no i si ga i wi mo kala i wane liwalo do haray kambo. Sahãadin da afo mo liwlo sambu kaŋ se i ga ne Masafi'u ibn Aba Talha, Masafi'u ibn Talhata bin Aba Talha, wanga hari beero kaŋ i jin ka wi za sintina ga. A wane ize aru fo no na sambu sohõ kay. Lokaco kaŋ a na sambu, sahãadin da Asim ibn Thabit ibn Aba al-Aflahi, a na hay da hangaw, a na bora din wi. A ɲaaka fo sin fo mo ye ka liwlo sambu kaŋ se i ga ne Kilab ibn Talhata ibn Aba Talha. Wanga hari beero ize aru fo koyne, a ye ka mana liwlo din sambu. Lokaco kaŋ a na liwlo sambu, sahãadin da Zubayr ibn al-Awwam, nga mo a koy gum bora din boŋ, a na bora din wi. Wo-din banda koyne, a ɲaaka fo sin fo kaŋ se i ga ne Jalas ibn Talhata bin Aba Talha. Kayna nda beeri yaŋ koyne, ya haray din, kayna nda beeri yaŋ no na care wi, i soobay k'i wi liwlo boŋ, kala hino a ka ga to i wane ize arey ga, boro follonka ize arey. Ngey mo, i go ga wi, i go ga i mana tanji care ga day mate kaŋ day i ka nd'a. Yaadin no i go ga i wi ka zeeri, hakiika liwlo fonda ra. Sohõ kay, lokaco kaŋ Jalas ibn Talhat bin Aba Talha a na liwlo sambu, sahãadin da i mana di kala Talhatu ibn Ubaydillah. Sahaaba wo kaŋ se i ga ne Talhat bin Ubaydillah, nga mo a na yaaji sambu, a na hay nd'a ganda ra, sahãadin da i koy di mana albora din, nga mo a koy taku. Naam, boro fooyaŋ ne Asim bin Thabit no na albora din hay da hangaw, a koy kaŋ. I du boro iddu kaŋ bu bi maana liwlo ciine ra. Za wongo ɲakkanta, i wane darappa ciine ra i du boro iddu kaŋ fun ga kaŋ gaba day. Boro iddo wo manda me gaba day fu folloŋ ize yaŋ no. I kulu marganta manti kala bi maana Aba Talhata Abdullahi ibn Uthman ibn Abduddar. A wane fuwo borey koonu no, a ize arey da a haamey koonu no i wi gaba day liwlo ciine ra. Borey wo kulu marganta shirkance yaŋ no, i kulu bu mo bi maana cafartaray ra. Wo-din banda, sahãadin da Bani Abduddar, hakiika, i na liwlo sambu, i du boro fo kaŋ ye ka liwlo sambu i ra kaŋ se i ga ne Arta'ata ibn Shurahbil. Lokaco kaŋ a na liwlo sambu, Ali ibn Abi Talib, a gum boro wo-din boŋ a na wi. Boro fooyaŋ ne Hamzat ibn Abdul Muttalib no na wi. Wo-din banda, i ye ka bu boro fo koyne i ra kaŋ na liwlo sambu kaŋ se i ga ne Shurayh ibn Kariz. Lokaco kaŋ a na liwlo sambu, sahãadin da sahaabey ra boro fo kaŋ se i ga ne Kazman, nga mo a na bora din wi. Naam. Borey wo kulu marganta, hakiika, i n'i kulu wi liwlo follonka bande. A to boro 10 gaba day kaŋ i n'i kulu marganta wi. Boro 10 kaŋ i n'i kulu wi, kaŋ borey wo, hakiika liwlo fonda ra, nga no i na borey wo kulu wi. I kulu mo Bani Abduddaarey ra no i go. Sohõ kay liwlo go furo ganda, boro kulu no manji ka ma liwlo. Wongo mo kulu bare ka ka liwlo bande. Bi maana wongo kunda kulu sata kulu gaba day, i kulu tuulam ga ka bi maana liwlo ganda ra. Afo kulu ga ba ngey ma ka liwlo do haray. Zama liwlo no a go furu, i mana du boro kaŋ na liwlo sambu cafarey liwlo. Cafartaray liwlo fun ga kaŋ ganda. I mana du i ra boro kulu kaŋ ga yaaru ka to bi maana liwlo din do. Kala i gonda ngey zanka fo, danga i wane bannya ize fo kaŋ ga i bande. Kaŋ a manti kala maana Habasha bannya no, hakiika zanka kayna fo no kaŋ se i ga ne Sawab.